noches, profesor. En este caso ahora sí que le voy a mostrar lo que es mi código. En este caso tenemos, pues para empezar, las dimensiones del stock. Posteriormente viene la selección de la herramienta y posteriormente la selección de la asignación de el avance y las revoluciones con respecto a los parámetros de corte del inserto y del material con el que vamos a trabajar. Esto para cada cambio de herramienta. Después de esto prácticamente hacemos un careado, luego una posición de cilindrado, posteriormente un taladrado, que en este caso se utiliza la herramienta de barreno de centros, y para esto pues se hace un cambio de herramienta y nuevamente se hace un cambio de revoluciones y de avance con respecto a los parámetros de corte de la herramienta y del material de la pieza. Después viene lo que es la operación de desbaste, viene el cambio de herramienta, nuevamente se hace un cambio de revoluciones y se hace un cambio de avance. Y pues prácticamente aquí lo que se puede visualizar es todo el código de programación para realizar el proceso de desbaste. Posteriormente viene otro cambio de herramienta, en este caso para realizar la operación de acabado. Lo mismo con sus revoluciones y avance. Posteriormente viene la operación de ranurado. Nuevamente se hace un cambio de herramienta, se hace un cambio de revoluciones y de avance. Luego tenemos un ranurado de forma, lo mismo, se hace un cambio de herramienta, se hace un cambio de revoluciones y se hace un cambio de avance. Posteriormente viene el roscado, la operación del roscado. Lo mismo, se hace un cambio de herramienta, solo que para que el programa pueda leer este código se necesita habilitar la lectura ISO. Posteriormente se cambia el avance y las revoluciones. Y para finalizar se hace el proceso de tronzado. Lo mismo, se hace un cambio de herramienta, pero para que el programa pueda leer el código se tiene que deshabilitar la lectura ISO. Posteriormente se hace lo mismo, un cambio de avance, un cambio de revoluciones, y posteriormente se finaliza el programa con M09, M05 y M09, M05 y M30. Y posteriormente pasamos a la simulación. Para empezar con la simulación, pues prácticamente tenemos el careado, luego viene la posición del cilindrado, se retrae en su plano de seguridad, posteriormente hace un cambio de herramienta y se hace el barreno de centros, en este caso a una revolución de 1000 y a un avance de 1.5. Posteriormente viene la operación de desbaste. Para esta operación se asignó revoluciones de 690, un avance de 0.2 y una P de 2.5. Esto para estos parámetros prácticamente aplican para toda la operación del desbaste. Quiero mencionar que aplicando la regla tallerística de los 3/4, el AP se obtenía de 5, debido a que 5 es mucho. Decidí bajarlo a 3, aunque aún así era muy elevado, lo dejé en 2.5. Y prácticamente aún con una P de 2.5, un avance de 0.2 y a revoluciones de 690 hasta terminar la operación del desbaste. Vemos como la herramienta prácticamente en este caso ya su plano de retracción, o donde se hace un movimiento rápido, no es hasta la parte superior de arriba, en este caso es hasta la parte superior del
del diámetro de 80 para esto, para poder agilizar el tiempo y en este caso no perder tiempo. Para finalizar la operación de desbaste, prácticamente se realiza esta operación hasta obtener el diámetro de 20. Lo mismo se cambia su plano de seguridad para no perder tiempos y prácticamente se va a su plano de seguridad y se va hacia las coordenadas donde se cambiará la herramienta. En este caso se hace la operación de acabado. El acabado con avances de 0.2 por dos pasadas con una P de 0.5 y con revoluciones de 690. Al mismo tiempo se hace el chafranado de 1. Posteriormente se hace cambio de herramienta. En este caso se posiciona para realizar la operación del ranurado. Esta operación se hace con una P de 2.25 con un avance de 0.22 a revoluciones de 411. En este caso si bajan las revoluciones. Posteriormente se hace un cambio de herramienta y posteriormente pasamos a la operación del ranurado de forma, en este caso a revoluciones de 285 con un avance de 0.2 y una P de 2 milímetros. Posteriormente viene el cambio de herramienta, se posiciona la herramienta de roscado con revoluciones de 278, un avance de 1.5 y con cada pasada se le quita material de 0.5. Y para finalizar viene la operación de ranurado. En este caso el ranurado se hace con un avance de 0.2 a revoluciones de 411. El avance de 0.2 porque es el mínimo y porque prácticamente lo hace en una sola pasada. Es por eso que se le asignó el mínimo avance. Y pues prácticamente eso es todo de mi parte y prácticamente así es como obtenemos la pieza. Bueno, pues muchas gracias por su atención, profesor.